3, 2, 1, go! Yo nunca vi televisión porque es muy fome. Yo prefería estudiar y hasta leer. Amigos que me hacen solo cumple esa función. La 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 la. Yo pi, yo no, yo opino. Three, two, one, go! Presumo tu galope entre la niebla. Convencido hasta la muerte de tus nobles cualidades, de verte algún día ganar. Corcel, brioso, sin jinete y sin fortuna. Three, two, one, go! Hola amigos, soy Tulio Triviño y esta es una nueva edición de 31 Minutos. El noticiero que trae a sus hogares las mejores informaciones. Y las peores también. Es cierto, vivimos de la desgracia ajena, nada se nos escapa. La ruta de la caca, el hombre invisible mudo. Una foto masiva de interés desnudo. Cuando marca récord dentro de una lavadora. En media hora se va a acabar el mundo. En un segundo Benitanis pinta el rey del rock. Tras un asalto banana queda en estado de shock. Una zapandilla tiene asustado al barrio. Al rato de los dientes los descubre Mario. Carlitos Lechuga perdió su globito. Porque están gorditos los cuales se preocuparon. Los hermanos Guaraguala quieren hacer llover. Y el clima hoy no se puede ver. Vivimos de la desgracia ajena. Es cierto, nos da pena, tenemos corazón. Pero si algo es noticia no hay dolor. Pero si algo es noticia es momento. Cuando Juan Salvatocchio del monstruo Caibutsu y unos niños explotados por el tío pelado. Los zombies son plaga, hay que tener cuidado porque es fácil confundirlos con yugoslavos. El rey del disfraz se llama Lulo Cerrucho y suplantar a todos es su idea malvada. El ministro Carvajal, con ministro Carvajal, nada tuyo truene, nunca pasa nada. Vivimos de la desgracia ajena, el cierto nos da pena, tenemos corazón. Pero si algo es noticia no hay dolor.
Y ahora vamos con las informaciones.